Eh, anti lo. Halo, assalamualaikum. Apo adiak-adiak yang acok kontrol tu ah, yang pakai tungkek tu ah? Alun mari situ lah. Ambiak ciek lai lo. Ambiak nomor ciek lai. Aduh. Ko lamo bana talangkau-langkau nomor e. Inyo lah basuo tadi ni, yo, minta dek sapa muko ko deh. Jadi. Ayo, ambiak nomor ciek lai lo. Ko talangkau nomor e ko. Dah, tapi tampek abang galek tu. Tampek di Pasaman, tampek abang galek. Ambiak nomor ciek lai yo. Alah, sebelum.